Shongza kapi kasang shini. Prohona Mosesli hānga, Yanglu, ina nali Pharaohwui vare kathā sāngasak haira. Kala na china Aaronla nawui marān sāra. Ina nali kakaso saikora nana hāngra. Kala na china Aaronla Pharaohli ngalei hiwui eina Israelnaobingli chihokhavai hāngra. Kha ina Pharaohwui wuklung mararmihaora. Kala ina iwui machut kala matakhak kahai khudam Egypt ngaleili mataisangra. Pharaohna nali makhuikasang tharan, Egyptwui tungli i pāng parra, kala iwui mibing Israelwui naobingli Egypt ngaleiwui eina hakkhamahā mashun bichar eina thanshokra. I pāng katingda Egyptwui eina Israelnaobingli thankashok tharan, athumna i Varena kachi theikhuira. Moses eina Aaronna chithāda sāi. Prohona kakaso chi horzakta sāi. Anina Pharaohli akhangazek atamli Moses zingkum 80 kahairasai, kala Aaron 83 hairasai. Aaronwui khamshui. Prohona Moses eina Aaronli hānga, Pharaohna nanili matakhak kahai ot eina sāchitheilu chiakha, nana Aaronli hānglu, nawui khamshui chi phara onkhavai Pharaohwui mangāli hortālu. Chieina Prohona kakaso athishurda anina Pharaohwui mangāli vāsai. Pharaoh eina awui raobingwui mangāli Aaronna khamshui chi hortāda phara onngasaka. Chieina Pharaohna awui kathemabing kala Egyptwui mitrang sākatheibingli hokhuida athumnala athumwui khangathum mitrang eina chi tākhameina sāi. Kaje athum avavana horkatā khamshui chi phara sāthuiser haowa. Kha Aaronwui khamshuina athumwui khamshui saikora meiwuitāser haowa. Chithālala Pharaohwui wuklung mararshap hai, kala Prohona kahāng athishurda aniwui tui makhuisangthuwa. Tara ashee khawon. Chieina Prohona Mosesli hānga, Pharaohwui wuklung mararngasakhaida ana Israelnaobingli mathuingasakmana. Ngathorshong kongpheili ali vāngaraisālu. Pharaohna tara pamli rārāsāra, kala phara onkahaiya khamshui chi khuiphunglu, kala hithāda hānglu, Proho Hebrewnaobingwui Varena nali hi hāngkhavai ili kachihona. Iwui mibingli chihohaolu, chithāda sāda athumna ili lamhāngli khorumra. Kha nana arui rāshungda manganāsangmana. Hithāda Prohona hānga, hi eina i Prohona kachi nana theira. Yanglu, i pāngli kasing khamshui hi eina ina Nile kongwui tarali ngaphitra, kala chi ashee sāthuihaora. Nile kongwui khai thihaida nganamshira, chieina Egyptnaobingna Nile kongwui tara mamangpaimara. Kala Prohona Mosesli hānga, Aaronli hānglu, nawui khamshui khuida ashee onkhavai Egyptwui tara tungli, kongli, rishongli, rakhongli, tara khonkahai chili napāng katinglu. Chieina Egypt ngalei saikorali khalei ngalung hamla thingwui khorkhong saikorawuila tara ashee onser haora. Prohona kakaso athishurda Moses eina Aaronna sāi. Pharaoh kala araobingwui miktāli khamshui chi khangkāda Nile kongwui tarali ngaphita. Kala Nilewui tara katonga ashee sāthuihaowa. Kongwui khai thiser haowa. Kala Nile kong nganamshi haowa. Egyptnaobingna Nilewui tara chi mamangpaithumana. Kala Egypt ngalei hupta asheemang haowa. Kha Egyptwui mitrang kathembing chinala athumwui khangathum mitrang eina chithāda sāi. Chiwui vang eina Pharaohwui wuklung mararngasak shonna. Kala Prohona hāngkahai thāda aniwui tui chi makhuisangthuwa. Pharaohna awui shimli latungda ningli shik machilākmana. Kala mangkhavai tarawui vang Egyptnaobingna Nile kong ngalengda rakhong khonkhui, kaje kongwui tara chi mamangpaithuwa. Nile kongli Prohona ngaphitta shini thang kashung haowa.